maître Cagier? Ah oui, avec ses faucons qu'il fait tourner au-dessus de nos têtes. Le voilà! Bonjour, monsieur le maître Cagier Béranger, la chasse au leurre, l'épreuve reine de la fauconnerie, la chevalerie du haut vol. Bonjour, messieurs les faucons écuyers. Vous avez revêtu vos plus beaux atours, chaperonnés d'un petit masque de cuir, comme des chevaliers avec leurs signes. Gamani, l'oiseau en dans le ciel. Pourquoi tu danses? T'as oublié qu'on a un don? Ah oui! Quand je chante, les oiseaux dansent. Et toi, quand tu danses, les oiseaux chantent. Tout là-haut, dans le ciel. Et si, toutes les deux, on chante et on danse, que se passe-t-il? Eh bien, les oiseaux tombent du ciel. On essaie? Regardez mon doigt! Regardez! La ligne
soudaine. Comment il plane. Il est si large. Il pourrait nous porter jusqu'à la forêt noire d'où il arrive. Ou nous porter ou nous manger. C'est un aigle qui vole des proies géants.